Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisa uthetha malunga nomcimbi kwe-transfer window pha ngoJanuwari malunga neqela ke leKaizer Chiefs. Bakhona abadlali ukuthi iKaizer Chiefs kayinozimisela ke okanye iqiniseke ngabathola abafana noMoyile Siyane opha kwiqela ke leStellenbosch idefender bekade dlala ukhona napha kwiqela lebafana nangona ke ethe wakhixwa ke xa kubhekwa phaa ku-AFCON, kodwa umfana omdala ke udlala kakuhle kakhulu. Kuthiwa ke iitim ezintathu ke ezizinkulu zalapha eMzantsi Afrika, Kaizer Chiefs ke quka Orlando Pirates, uquka phaa iSundowns, zimfuna zontathu ke lo mfana ke uphaa kwiStellenbosch. Kuya ke phaa kusiphelele Mkhulise weqela leMamelodi Sundowns, naye kubonakala into okubana ke naye kukhona kungawonwabi phaa kwiMamelodi Sundowns ngendlela umfana omdala kadlala ngayo. Ude uba nawo uqaphela kakuhle efike phaa usiphelele Mkhulise eyoungster uqala kwakhe ukuvela phaa kwiSundowns. Kusukela ngoko iSundowns ke ayide icace into okubana umfana lo iyakwazi ukumnikeza ithuba eloneleyo. Una-29 years othi ga ngoku umfana omdala akakalithola ithuba ke eloneleyo. Kuthiwa ke ukusuka kwakhe kwiSundowns abheke uKaizer Chiefs ke noko ingayinto entle kuye, futhi ke ingamkhulula ingamkhuthaza loo nto ke usiphelele Mkhulise. Kuthiwa ke Kaizer Chiefs ke ngabadlali ke abo kumele ke imise inyawo imise ingqondo izame ukwenza sure into okubana ke iyabalandelela apha ke ngoJanuwari. Uquka ke phaa uMabasa kwe-Orlando Pirates, udala ke nasinixelela ngaye, naye kuthiwa ngomnye wabadlali ke angaxuba amagama amakhulu ke abheka phaa eNaturena phaa ngoJanuwari. Kona ke uMoyile Siyane ke kunye ke noMkhulise kuthiwa ke Kaizer Chiefs kanti ngeyimisa ingqondo izame ke ukuzama ukubalwela ibarhwebela ngaphakathi phaa eNaturena apha ke ngoJanuwari, phantsi kwezizathu ke ezibekwayo kwaba badlali, ngoba ke omnye lo weStellenbosch wenza kakuhle kakhulu, futhi ke naphaa kubafana wenza kakuhle kakhulu umfana omdala. Yeke into okubana ke ethe ke akabikho xa kubhekwa phaa ku-AFCON ke uye wabe ke uyamkhupha phaa umlumzana Hugo Broos, kodwa ixesha elinintsi ke lo mfana ke ebesoleke khona phaa kwibafana. Enye into ke iKaizer Chiefs ke njengebemfuyi kuthiwa ke mayifake inzipho kulo mfana. Na ukhumbula into okubana ke Sundowns iyamfuna lo mfana, Orlando Pirates yamfuna lo mfana. Sidlule ke siye phaa kusiphelele Mkhulise, awukabikho nto ke ethethesa ngamandla ukubana ke iSundowns yamkhulula usiphelele Mkhulise. Into ebalulekileyo kuthiwa ke kujongwe imeko yakhe phaa ngaphakathi kwiSundowns, wabala ixesha eli alihleli phaa kwiSundowns kungabonakala into okubana uya kweliphini icala, akukho mva akukho mphambili umfana omdala. Kwathiwa ke noko iKaizer Chiefs lano ke iqiniseke yenze sure into okubana iyakwazi ukuthetha phaa neSundowns ingamfumana ke phaa usiphelele Mkhulise. Kodwa ke baphulaphula ke eyona nto ibalulekileyo apha ikwanguMabasa. Kwezi players zibalwe apha zonke, nguMabasa iplayer ebalulekileyo, because usiphelele Mkhulise akusekho nto ingako angabasenza uKaizer Chiefs. Bagcwele abantu ke abadlala njengaye phaa kwiKaizer Chiefs. uMoyile Siyane akho nto ingako angayenza phaa kwidefender eKaizer Chiefs, ngoba ke bakhona uMsimang, basekhona uEden McCarthy phaa basahleli ngaphandle ngenxa ye-injury, abanye babuya kwi-injuries. Akho nto ingako ke bona bangayenza ngalutshintsho phaa. Ndiqinisekile phaa iplayer engeza notshintsho ikwanguMabasa. Kwezi player ke zithe zabe ziyabalwa. Andazi ke nina ke baphulaphula noba into okanye noba nina nibona ngoliphi na uhlobo, kodwa ke ningake ningene nitsho ngobunintsi benu, kodwa nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.